Biyag di tao. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa bali man na napagadalang istorya ting kami sagot ita, ngamsakbay na kablawan te pa ni Joanne Rovillos dita Singapore, ni Grace Elizabeth, kani Marita Cocchia, Canjeline Vicente. Intay nga ro dandanggan ti episode 270. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. Lakay, bumangon ka ditan. Aldawan, nakaluto akon iti pagarmusanan. Nasakit ka bagak, bakit? Marigatan na ka bumangon. Anya? Ni, apa yan nga? Ay, tsaka mo, nangrugya si makit iti parbangon. Pati sikit ko kung nagsakit. Anya? Banog ko lang siguro dahito eh. Nagtanga na nagtrabaho. Ala, umay katatulungan ka, bumangon. Day, papanam, Alma. Inak ijay talon nanang. Ay, di asawam ngay. Adda ijay balay nasakit ti sikat na. Anya, karkalpas na laan naggurigaw, nasakit matisikat nan. Uwan nga ron, makapasuron, makauma. Ay, di ka agsaw iti kasta, anak ko. Kasano ajak masuron, ket tunggal ag sakit, siyak ti mapasubo ang mga ramid kadag iti trabaho na ijay talon. Makauma matikastoy. Ay, kag aganos ka, anak ko. Anusam, tasawam ka nga ron. Ay, makauman, managsakit mat dayjay nga asawak. Awan labasit ag sakit. Sa inton kwan, saanen ang makatrabaho. Ket siyak matin ti mapasubong ag trabaho. Ay, talaga kasta, anusam, tanay, managsakit mo't nga ron di asawam. Nagkutong mo nga men. Agbabawi ak anak ki asawa iti managsakit nga asawa. No amok lakas jay, jak ko manak ki asawa kan kwanay di. Anya? Naglakakaptan ti sakit day at tao. Ay, ala, anusam mo taagimbag ko matla siguro. Para makita no pagpatinggaan ti anos ko. O sige, mapanakon ijay talon. Tani, aldawon. Agluto ak tumanen no madamdama. Ay, siyak aminen. Trabaho aminen. Ha, surun kon. Di kan mapan iti talon, bakit? Siyak ti mapan. Agbati kan dito balay. Ne, apay. Naimbag kan aya. Saanen nasakit ti abaga kan sikat mo? Saanen? Iso ang makatrabaho ak manen. Alang nga ron taglabaak. Naurnong manen ti malabaan. Ne, api ngay, aguyag ka matanlino. Nga ron, narbisa na kiti kalman. Iti talon, aguya kang matan. Sigurado, aggurigur kan tumanen. Basta naguyag kan, gurigur ti sumaruno dita. Aging bagak mutlaang. Naglaka ka amakapkaptan iti panatang. Sapay no sumro ti angkit mo. Di ka manen makatrabahon. Pasensya ka na. Nga maging bagak mutlaang. Mukhang agbabawi ka anak asawa kanyak, bakit? Ngamin managsakitak. Awan imbagbaga ka kasta. Nga marikrik na. Ha? Di mo lakayat nga ipadlaw kanyak. Nga amok bumakan kanyak nga asawa. Ulit agtagkid daw iti pasensya, ha? Diyak matpagayatan ti kastoy kasasaad ko. Malala, maturog ka nga rudan, tapos makainanakan. Sika ngay. Apay, di ka pa'y maturog. Diyak pa'y makaturog. Ag cellphone nakpay. Kapangalaak ititurog ko. Sige nga Rod, umuna ako na maturog, bakit? Good night, bakit? Sige, tainak pa'y agpariir ijerwar. Maturog kan. Hello? Hello, Alma. Kaya ngay, kumusta? Hindi na namagakan ka. Ada ka di matlanam na makuno awan. Kwa? Amumat nga adda asawa, Leonardo. Agpadatang ada asawa na. Ada mo't asawa. Isunalag na nagsina kami. Saan kami pa nagsina iti asawa? Sinahang mo na. Kanya pala aramitan. Tas sumurot kan kanya ako. Awan mo tanak yo.
Apay nga ibantay mo ti bagim iti inutil nga asawa. Ha? Panunutom ti masakbayam, Alma. Siyak ti makaipaay tinapinta sa masakbayam. Ano ti managsakit nga asawang tinamnamahan? Awan lat amuhon. Leonardo, Tano siya, ulay lakaya kon, nasarantak lata, nabigsaak, awan sakit ko. Kasi ka lang ititin na ti managsakit nga asawang. Iswa please, umanugod lang iti bagbagak. Panawamon, tadatan ti agtin na. panunutag pa'y anaimbag dayta, Leonardo. Apay panawam ti asawam. Amom lang aruda na managsaksakit, panawam ki idain. Nauma ako nanang. Hakait, papanam nga rudan. Kwan, basta umadayuak. Inak sumapol iti pagtrabahoak iti sabali a lugar, nanang. Anya, Sana bali tawan mat anak mi ije manukang niyo. ay uray pay. Nagkasar kayaw. Pagrebengam ti mga sikasuken ko na, tasawam ket nga road. Ay, nauma ako nanang. No kanayon nga agsakit, anya nga itagbalin a masakbayan mi. Siyak ti agbalin a kaasi, ta siyak ti mapasubong agtrabaho ije tanon. Iso nga umadayo aklaangan, tagsapulak iti trabaho. Diyak kabailan tagtalon. Ay saan ka apumanaw? Basta pumanawak nuko na, pumanawak. Da kayon ti makamu iti asawak. Sina akong dadya a tao. Kanda kayon tun ti mangibagakan kwa na iti ipapanaw ko. Tadyak kayat ti agpakadakan kwa na. Agyapan na ka, tapinat kam tigid daw ko, Alma. Gaputay ayatan ka, Leonardo. Aklo na ko ti ayat ng idat-daton mo. Oy, agyaman na ka, Alma. Oy, no, pinaragsak na kitigas na ngayon pagam. Akim balay iti daytoy. Balay mo? Saan? Abangak na ito yung apartment. Kasta ka di. Nangina siguro ti abang dito kanalawa. Wala. Nangin na talaga. Ang mukha ba lakagastusan ti abang ko dito Anya gayam ti panggadam, Leonardo? Ada negosyo? Ada. Agduduma ang negosyo. Kasta ka di. Kahit kasi tinkarikan ka. Agbalin ka prinsesa iti sidong ko. Saan kantong agrigat iti denak. Nasa isaya at mutlaang no ibagak da ito ikan ka. Tapno saan ka namang damnama ija anak ko, Barok? Awan mabalin ko no talaga, di na kon kayat tasawak nanang. Diyak mabalin nga ipilit ibagik. Nga oray na sakit tinaramid na. Apaya di man lang nagpakada kanyak. Ay, pasensyakan, Barok. Siya kung ti akid daw iti dispensa. Gapo iti aramid ti anak ko. Nanang. Manong, agrobot kan. Tay pa-check up ka. Day, adamot gayam to'y kabsat mo, Barok. When, tanadamag ko tinaramid ti anak yo, nana? Awanan ba inday dyan nga anak yo? Ading, di mo iraman ni nanang itiguram iti asawak. Di na nagayatan tinaramid ti anak na. Pasensya kayo, nana. Nga maditinakam ko. Gapo iti inaramid ti anak yo. Amo na masakit to'y kabsat ko. Nga pinanawan nan. Ay, huwag nga rod. Binagbaga akpay. Hanggang talaga nga awan denggan na apam magbaga. Alamanong, intag pa check up. Tani, nakakaasikan iti kasta alangam. Ala, ano sam nga rod ako yugan ti kabsat mo, balasang ko. Kapilitan nana. Tawan ba inmat ngamin di anak yo? Panawan ka pa dito'y dagusta, sweetheart. Tainak man na nagtrabaho. Okay, sweetheart. Agan-anad ka, ha? Wan, agyaman na ka. Sige. Mainak nga rudan. Ay na.
Nakasingsingpet ni Leonardo kanyak. Nagganas gayam ti kastoyamyang. Nanam ay tibiyag ko iti sidong ni Leonardo. Awan na pulos ti problema dito eh. Tabastante iti taraon. Ken kumpleto ti kagawaan dito eh. Agluto lang ti aramidak dito eh. Taaday ayaban ni Leonardo nga aglabakan agdalos dito dagusmi. Ay na. Nagmayat gayam ti agbalin nga asawa ti baknang. Ha? Ni, adda ko siya nagsardang iti batong. Asino nga tarita? Sika, ti kadendan na ni Leonardo. Ha? Wen, madam? Awanan kay tibain! Ni, aping ang tumpa ka. Anyat basol ko kan ka. Aga-agaw kay ti asawa. Ha? Ayan ti asawak. Kaya't ko ang makasarita. Kapampanaw na laang. Nukas tangarod. Pastrakanak, taurayak asumangpat ti asawak. Agasam. Nagado ti abastoyo dito'y ref ti asawak. Idinto ta ijay balay. Itlog laang kan basit a frozen ti karga ti ref mi. Hoy, babae. Balaagan ka, ha? Panawa mon ti asawak. Sakbay nga dadakas ang mapasabakan ka. Ma'am. Tapno ibagakan ka. Babaero di asawak. Agsusukat ti babae nga isang sangpet na dito'y apartment na. Nga mawan pimawot kadakwada. Tapinaksyat ko'y damin. Ha? Isuasi ka. Rogyamon tiyagimpake. Ikad kay ti gundaway mo apumanaw dito'y apartment ti asawak. Rabiin, sweetheart. Maturog kan. Kunam anagsina kayon iti asawam. Ngam saan matgayam. Idel-del-del na nga ti paginakan yan. Ang musika ti love ko. Isumit lang ka na yun kangawan dito'y apartment. Tagaw-awid ka iti ayan ti asawam. Sika ti ayayatek. Kasanon no idarom na ta. Di naramiden da ita. Awan ti maala na sustento kanyak may pabalod na. Leonardo, sa anak ang makaturog amang pampanunot iti sitwasyon ta. Mabutbutangak iti asawam. Kanayon na pangtaan na. Di mo ikaskaso na dya babae. Basta na ito iti tandaan nam. Sika ti ayayatek. Period. Hello? Asino da ito'y? Siyak daytoy. Tinagawam iti asawa. Ha? Kasano naalam ti cellphone number ko? Ha! Sana narumbang nga ibagakan ka. Aga-agaw! Ha? Ha! Di mo pa ilagay ang pinanawan ti asawak. Di ka sardangan. Riribukak tibiyag mo no di mo sinaan ni Leonardo. Sardangan dak kumamutan. Sa anak ang makaturturog ka po itiar anamidan nyo. Gapumat lay taramid mo no apay adi ka makaturturog karang ganjang. Kanawan karbangam amang ati pakanyak iti kaya ko nga aramidan. Ha? Aga-agaw ka iti asawa. Di na kan kayat ni Leonardo, ma'am. Kan addan sarita Agulimak ka! Awan bigang mo no anyaman tinagsaritaan mi. Basta ti kayat ko. Panawa mo ni Leonardo. Tapno maurnusan ti amin ka na kami. Ha? Saan nga gulimak ti biyag mo no di mo sinaan ti asawa? Riribukan ka aging gaing ka na. Ha? awanan. Inadapnan. Nagpuskol mat ti panagrup-rupa day chay ababain. Saan lang aruten akayat ni Leonardo? Ngam ipilit nakit din ti bagina. Mga lakapaitin na po mo, sweetheart. Manja kon, Leonardo. Napsuga kon. Nagbasit ti kinan mo. Itaan talangam.
nagkutungkan. Awan ganas ko amangan. Sa anak ang makaturturog. Iso siguro aking mutunga. Apay aya? Jackson makaanos, Leonardo. Nasaysaya at siguro nagsinatan. Aniya? Mariribo ka na. Sa anak ang naragsak. Taad dati asawam amang ririribo ka data. Iso agsinatalaangan. Saan na mabalhin? Kastalaka-laka na kung kautipan ng isinamon kanya. Anay ko. Masaksakit anak, Leonardo. Di mo mas masanti takyag ko. Amog no ka sa tipanagayat ko kan ka. Pinayat ka iti gusto. Sinardengak tinagbabae. Gapukan ka. Kalpasan na. Sinanak latan na kaslawan anyaman na. Sana mabalin niya. Leonardo. No sinanak. At tatakas sa mapasamak. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, kumusta kan? Kastoy. Aglalad utak, Nanang. Ha? Apay? Aginaw kan? Saan mat? Diyak amo no apay ang kastoy tirik na. Manon ang bulan na kastoyak. Diyak makapangpangan. Kandiyak makaturturog. Ay, agpa-check up ka, anak ko. Mabutangak, Nanang. Ang mga nuad na maduktala kasakit ko. Ha? Adda ngamin naarikap ko abukol iti barukong ko, Nanang. Anya? Ay, sa dino ti ayan mo, taumayak. Kuyugan ka amapan agpa-doktor. Ibagam, no sa dino ti pangsukunak ka, anak ko. Apay nagkuyog kayo kaninanang mo. Napanan niyo. Napan kami nagpa-doktor, Leonardo. Anya? Apay, anya timpa doktor mo. Leonardo, anda sakit ko. Ha? Anya sakit? Talo a doktor tinangtaming kanya. Kat may sa timbagada sakit ko. At the breast cancer ko. Anya? Kat anya kanu ti remedyo na dayta? Agpakimo ang... Anya? Nagastos dayta. Kat anya ti kuno ni nanang mo. Agpaaga sa kano. Sige. Gawit ka pala di balayo. Tapno masikaso na ka na imbag ka inam. Bisya. Irubot mo ton, dagiti kagawam. Tayo tulod ka di balayo. Ala, anak ko. No dito'y balay ti kayat mo apag naedan. Ag naed ka laang dito'y. Pasensya kayo, Nanang. Pinagawid nakmat ngaminan ni Leonardo. Makumikom ngamin iti trabaho na. Ala, nasaya at kitdi ata nag-awid kan. Saan ang maiparbag ti aramiden niyaw? Agpada kayo asi aasawa. Ang kasta ti aramiden niyaw. Nanang. Sinaam kit din dayja a tao. Ay, imawag ka din ni Leonardo. Saan, Nanang? Manipod intulod nak dito'y lugar tayo. Diyakon makontak apulos. Nasaya at mait. Ha? Awan ka dit planom nga agawid ija balayo. Di mo kaya't agpakita ka ni Lino nga asawam. Mabain ako, Nanang. Ay pagbainam, kat nakasingsing patupay di asawam. Si uuray latakan ka iti panagsublim kan kuana. Mabainak, Nanang. Ano kayat mo, kuyugan ka anak ko. Di ka agbabain. Agkid daw ka iti pamakawan. Tapatsyag ang maawat na kamaninday jay, anak. Imayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan ken kalino. Pakawanan na ko, ma. Dakal tinagpasulakan ka. Pagpapapawiyak tinaramit ko kan ka. Lipatan tanti na palabas. Di kag danag. Siyak ti mga sikasukan ka.
Paagasan ka. Sa nabali. Napigsak mo tan. Manipod din pa doktor na tikabsat ko. Si Mayatirik na. Napigsa ko na ka na yun. Isungit ha. Isyak mo tan ti mga sikasukan ka. Agyaman na. Nagsayaat ka nga asawa. Nagasataktakaskan ka tinagbalin nga asawa. Ay ayatan ka, Lino. Ay ayatan ka matunay. No nasaya ti panagpuspusom, nasaya tumet titong palmo. Ngam no rinukar ti aramid mo, nam namaam tumet nga rod, ti dusa adumteng iti biyag mo. Alaga gayam di tan tinagibusan, ti sabali man na napagadalan nga istorya, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tag ngina, iti tunggal maysa.